Siemanko wszystkim, to ja, Nanek z kanału Ciupiemy po naszemu. Zapraszam dziś wieczorem na BF-a, gromę z, oczywiście jak zawsze z ekipą Zryw. Także co, zapraszam was do oglądania. Jest już na czacie Przemek, którego pozdrawiam serdecznie, cześć Przemek. No i co, podłączą się do czatu. I już ekipa tam jest, Zryw, także ruszamy. Czekajcie, się podepnę. Halo, słychać mnie? No wyłącz streama, bo będziemy robić wała. O, a ja teraz dopiero włączył, panowie. No bo robimy wała. Dawaj. No to to ja wyjdę od was. Nie, Nie, dawaj, wyłącz. nie, bo jesteś potrzebny. Ej, no nie, no to jesteś pogromy sobie potrzebny. jeden a potem... Ale Nanek, No jak już teraz wbijesz sobie Nie, rangę. dziękuję. Wbijesz sobie rangę lepszą. Nie no, teraz żech odpolił, panowie. No dawajcie na chwilę. Trudno, to najwyżej nas Ale to się zablokują. nam nie włączy, bo jest... Chyba bym zabił. Ja też. Byśmy przyjechali do ciebie. No ej, no prawie co żech włączył, no nie róbcie mi tak. No prawie, dlatego wyłącz prawie. No ej, no. Dobra, ja już jestem. Ja już jestem. Ale i tak musi tam być określone minimum graczy, nie? Po No. 3 jest na stronę, 6 musi być. No Ale to Nanek zaraz- byś się przydał. Kuźwa, i co, i No. mam wyłączyć? Dokładnie. No musisz, bo nas... Jeju. A wiele to potrwa? Troszeczkę, nie? Czekaj, No ile? to zaproście tego Wiktora. Jest Wiktor, czy nie ma? Chyba nie ma. To ile to potrwa? Dwie godziny. 2 godziny? Czekajcie, Jest Wiktor, czy nie ma? Oh, you touch my Ale nie tralala? ma. My little ding ding dong. Dawaj, załącz Nie, bo zaś mi streama poblokują. No. No ale to Tak. masz wyłączyć streama. Masz wyłączyć streama. Dawaj, wyłączaj. Mówią, Puszczaj i chodź. kuźwa, świnie. To już za mną jest quick. Ale potem gromę ze streamem, ja? Okej. Do rana. Do rana, dobra. Ja mogę grać, mi to tam, kuźwa. Quickpull dodawaj ląduj przy Dobra. F, to sobie wbijesz te samoloty. Ale to zaraz muszą pierw dołączyć, bo teraz nie nalicza. Cel alfa Czemu? To nic, no to już a to będzie chodź restart, na tak imprezę, a wbije, potem wiesz się o tym, nie? pooglądamy. A no fakt, restart jest. No widzisz, Nanek opuszcza twój serwer. widzisz, Przemo, rozumiesz, czekał Czemu? na live'a, umie... Opie, 5 dych wpłacił kiedyś tam cele. na rozwój kanału. Przemek. No Kto? Przemek. Przymek ich też No, wbija. Przemek wbijaj do nas. No A powiedz on mu. was słyszy. To Przemek też niech streama Co? wyłączy. Przemek też streama Przemek też wyłączy. streama. Ale niech No. streama wyłączy. To nas pozawierają, rozumiesz? CBA sam wpadnie, bo oni jakieś machlojki chcą porobić. Ręce powykręcają, taki finał będzie. No. A ty, słuchaj, ręce to jest pół biedy. Gorzej jak nam zrobią na tych filmach po 22. Sznurek na te ojojojo, szłapy do góry nogami. Ej, no byłem pierwszy, teraz drugi. No. Jak pierwszy? Przecież jest pusty. No ale ja gram jeszcze. Aha. Dobra. No wychodzę, bo już się skończyło. Dobra, to, Wyłączam. Dawaj, no Nanek, to dobra, wyłączaj. to Gasza. To wiele nam to zajmie. O pierwszej. No, do pierwszej. Nanek, a chcesz Dokładnie. sobie nowe bronie wbić? Cicho być. To zapraszam was o godzinie 1 na streama z nowy... Ale Nanek, do kogo ty Do- mówisz? Ktoś cię ogląda? do widzów. No A a co ja... ty myślisz? Ja go oglądam No. cicho. No, co ty myślisz? Co ty myślisz, że co? A może mnie 2 ogląda z tego, czy moje włączone na kanale mam podglądy? No, Ale widzisz, i Quickpull, rozumiesz, pozdrawia widzów i dziękuję bardzo. I rozumiesz, że jakbych umiał, to bych
serduszko mu posłał, albo co tam się posyło, teraz nie wiem co jest w modzie. No, Ej, Nanek, ja z dziewczynami tylko. aha, No właśnie. kurde, no. No niestety. Tak. Dobra, to nic. Dobra, Nanek, No, dołączaj. dobra. To Nanek, może kolejnym dobrze, razem. dobrze. To nic, Gasza, Dobra, wsiadaj. trzymajcie Quiku. się, przyjdźcie za Wsiadaj. godzinę, cześć.